بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن الله تبارك وتعالى خلقنا في هذه الحياة الدنيا لتحقيق مقصد عظيم من مقاصد خلقه لعباده تبارك وتعالى، وهو تحقيق العبادة لله تبارك وتعالى. ولما كانت هذه العبادة هي صلاح القلوب وصلاح الأبدان، وتترتب عليها سعادة العبد في الدنيا والآخرة، كان من المهم ومن الأمور العظيمة التي يعنى بها المسلم هو عنايته بهذه العبادة وببذل أسباب إقامتها وصلاحها وتجنب أسباب نقصها وفسادها. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah Syekh mengucapkan hamdalah dan bersolawat untuk Nabi yang kita cintai, Nabi Muhammad SAW beserta keluarganya dan para sahabatnya, beliau berkata, sesungguhnya Allah Tabaraka Ta'ala menciptakan kita di dunia ini untuk tujuan yang agung, tujuan yang besar, yakni dalam rangka mewujudkan ibadah kepada Allah semata. Ibadah dalam rangka memperbaiki hati dan badan yang akan menghasilkan kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Dan di antara perkara yang penting adalah memperhatikan ibadah, memperbaikinya dan menjauhi segala umur atau perkara yang bisa menyelisihinya. ولهذا كانت عناية السلف والعلماء من بعدهم رحمهم الله على العناية بتزكية النفس، وتزكية النفس مما دلت عليها النصوص وأرشد الله عز وجل إليها، كما في قوله قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وقال الله تبارك وتعالى قد أفلح من تزكى. فتزكية النفوس من الأمور العظيمة التي شرعها الله لعباده، وكان السلف على عناية عظيمة بها، ولهذا ينبغي للمسلم أن يقف على حقيقتها وحدودها. وحديثنا في هذه اللقاءات إن شاء الله سيكون عن هذا الجانب العظيم، وهو تزكية النفس. التزكية في اللغة هي مصدر من الفعل زكى يزكي تزكية، والتزكية في اللغة هي النماء والزيادة. يقال زكى الزرع أي أنه نمى وزاد. ومنه قول النبي صلى الله عليه وسلم ما نقص مال من صدقة. فالصدقة تزكي المال وتزيده، ويبارك الله تبارك وتعالى فيه إذا تصدق المسلم منه. Oleh karena hal tersebut, kaum salaf dan para ulama setelah mereka memiliki perhatian yang begitu besar tentang tazkiyatun nufus. Di antara hal yang menunjukkan tentang pentingnya hal ini adalah adanya nas-nas yang menjelaskan hal tersebut. Di antaranya adalah firman Allah Subhanahu wa taala, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sungguh telah beruntung orang yang mensucikan dirinya dan merugilah orang yang mengotori dirinya. Dan dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, qad aflaha man tazakka. Beruntunglah orang yang telah mensucikan dirinya. Di antara perkara yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya adalah mensucikan dirinya. Oleh karena itu kaum salaf memiliki perhatian yang sangat besar tentang hal ini. Dan pembahasan kita dalam kesempatan ini adalah membahas masalah ini.
Oleh karena itu seorang muslim harus mengetahui tentang definisinya, hakikatnya dan batasan dari tazkiyatun nufus. Tazkiyatun nufus atau tazkiyah diambil dari masdar zakka yuzakki tazkiyah. Tazkiyah menurut bahasa artinya an-nama wa ziyadah, artinya tumbuh dan berkembang. Seperti orang Arab mengatakan zakka zar'u aynama. Jadi tumbuhan itu tumbuh, ya. Kemudian harta itu tumbuh. Dan menurut syariat, ya, dikatakan zakat sebagai zakat karena ia bisa memberikan keberkahan pada harta. Oleh karena itu Nabi Muhammad SAW pernah bersabda, "Ma naqasa malu 'abdin min shadaqah." Artinya harta seorang hamba tidak kurang karena sedekah, dan sedekah bisa memberikan atau mensucikan harta dan bisa menambah harta tersebut dan tidak menguranginya. وتزكية النفس في الشرع هو بفعل الطاعات التي شرعها الله للعباد وبها صلاحهم واستقامتهم، وكذلك تجنب المعاصي التي فيها هلاك العبد وفساد أمره في الدنيا والآخرة. Dan tazkiyatun nufus menurut syariat adalah dengan cara melakukan ketaatan-ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala serta meninggalkan perbuatan-perbuatan maksiat yang maksiat tersebut merupakan kehancuran dan kebinasaan dari seorang hamba. والتزكية في الشرع إذا أطلقت تطلق على معنيين. المعنى الأول معنى مذموم وهو محرم، وهذا المعنى هو المذكور في قول الله عز وجل: فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. وهذه التزكية المحرمة هي الثناء على النفس، كما قال ابن كثير رحمه الله في تفسير هذه الآية: أي تمدحوها وتشكروها وتمنوا بأعمالكم. فهذه التزكية محرمة وقد نهى الله عنها، قال: فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. نعم. Tazkiyah dalam atau menurut syariat memiliki dua makna atau ada dua jenis. Yang pertama mazmum, yang tercela dan hukumnya diharamkan. Hal ini sebagaimana disebutkan dalam firman Allah Subhanahu wa taala, "Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Artinya, janganlah kalian menganggap diri kalian itu suci. Dia, Allah Subhanahu wa taala, lebih mengetahui siapa yang paling bertakwa di antara kalian. Maksud dari tazkiyah di sini adalah memuji diri sendiri. Sebagaimana ayat ini ditafsirkan oleh Ibnu Katsir rahimahullahu taala, jadi makna fala tuzakku anfusakum, kata beliau, adalah kalian memuji diri kalian sendiri, mensyukurinya, dan tamunnu bi a'malikum, artinya kalian menganggap bahwa kalian berjasa dengan amal-amal kalian, dan ini diharamkan. Allah Subhanahu wa taala mengharamkan hal ini dengan firman-Nya, fala tuzakku anfusakum, janganlah kalian memuji diri kalian sendiri. Wa amma an-naw' ats-tsani fahuwa at-tazkiyah al-mashru'ah al-mamduhah التي ذكرها الله عز وجل في قوله: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. فهذه التزكية هي الممدوحة المشروعة لعباد الله عز وجل. وقد اختلف المفسرون في معنى قوله تبارك وتعالى: قد أفلح من زكاها.
فمن هو المزكي للنفس؟ هل هو الله بتوفيقه لها؟ هذا على قول للمفسرين أن الله عز وجل هو الذي يزكي النفوس. والقول الثاني أن العبد هو الذي زكى نفسه بفعل الطاعات، أن العبد هو الذي زكى نفسه بفعل الطاعات. والنتيجة أن هذه النفس التي تحقق لها الزكاة هي ممدوحة، وهي عند الله عز وجل على خير، لأنه قد حصلت لها التزكية بفعل الطاعات وترك المحرمات. والصحيح أن التزكية قد تكون من الله عز وجل، وذلك بتوفيقه للعبد للطاعة، وقد تكون من العبد بتزكيته لنفسه بفعل الطاعات وتجنب المحرمات. Adapun jenis yang kedua dari tazkiyatun nufus adalah jenis yang disyariatkan, yang dipuji, dan ini didasari dengan firman Allah Subhanahu wa taala, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sungguh beruntunglah orang yang mensucikan dirinya, dan merugilah orang yang mengotori di jiwanya atau dirinya. Tazkiyah nafas di sini, mensucikan jiwa di sini disyariatkan. Para ulama telah berbeda pendapat, ahli tafsir, yakni mufassirun telah berbeda pendapat tentang makna dari firman Allah Subhanahu wa taala, qad aflaha man zakkaha. Sungguh beruntunglah orang yang mensucikan dirinya. Faman huwal muzaki, siapa yang mensucikan dirinya? Pendapat yang pertama, yang dimaksud dengan yang mensucikan adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah lah yang mensucikan jiwa-jiwa. Dan pendapat yang kedua mengatakan bahwa yang mensucikan diri adalah hamba itu sendiri. Hamba mensucikan dirinya dengan cara melakukan dengan mentaati Allah Subhanahu wa taala dan dengan menjauhkan diri dari perbuatan maksiat. Natijahnya atau hasilnya dari tazkiyah yang kedua ini adalah tazkiyah yang dipuji dan yang disyariatkan. Dan tazkiyah ini dihasilkan dengan cara melakukan perbuatan ketaatan dan meninggalkan perbuatan yang dilarang. Yang benar dari perbedaan pendapat ini adalah penggabungan dari dua pendapat ini, karena kadang tazkiyah an-nafas bisa datang dari Allah Subhanahu wa taala, maksudnya Allah lah yang mensucikan diri-diri atau jiwa-jiwa, dan kadang juga dari seorang hamba, di mana hamba tersebut melakukan perbuatan yang baik, ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan menjauhkan dirinya dari perbuatan maksiat. Wa tazkiyatul 'abd li nafsihi huwa bimtithalihi لما شرع الله عز وجل له بفعل المشروع وترك المحظور. ولهذا نقول إن التزكية لها مرتبتان: تزكية العبد لنفسه بفعل المشروع، والمشروع هو الإيمان، والإيمان يتعلق بالأجزاء الثلاثة المذكورة في تعريف الإيمان عند سلف الأمة والعلماء من بعدهم، وهو أن الإيمان اعتقاد بالقلب وقول باللسان وعمل بالجوارح والأركان. فالإيمان يقوم على هذه الأجزاء الثلاثة. وتزكية العبد لنفسه منقسم بحسب هذه الأقسام الثلاثة. القسم الأول تزكية العبد لنفسه بتحقيق الأعمال القلبية من المحبة والخوف والرجاء والتوكل والإخلاص لله في العمل، ويكون بتعظيم الله تبارك وتعالى في القلب. وهذا كله يرجع إلى تزكية العبد لنفسه، التزكية الباطنة التي تقوم بالقلب. وهذه
التزكية هي أعظم مراتب التزكية، ولذا جاء في الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث النعمان بن بشير وهو في الصحيحين، قال عليه الصلاة والسلام: ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. فهذا دليل على أثر استقامة القلب على طاعة الله وأثره في تزكية النفوس. وبضد تزكية القلوب يكون الهلاك، ولهذا إذا زاغت القلوب زاغت الجوارح، كما قال الله عز وجل: فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. فإذا حديث النعمان بن بشير دليل على أثر استقامة القلب على استقامة الجوارح، وقول الله عز وجل: فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم دليل على أن انحراف القلب وفساد القلب مؤثر على الجوارح. نعم. Kemudian beliau berkata bahwa pensucian diri seorang hamba adalah dengan cara melakukan apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan sesuai dengan syariatnya, dengan cara melakukan hal-hal yang disyariatkan dan meninggalkan hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tazkiyatun nufus memiliki dua martabat. Yang pertama adalah dengan cara melakukan perbuatan yang disyariatkan, melaksanakan perbuatan yang disyariatkan. Dan ini kembali kepada jenis keimanan yang tiga, yakni keimanan yang definisinya telah disebutkan oleh para ulama tentang keimanan. Keimanan adalah keyakinan dengan hati, kemudian perkataan dengan lisan, dan dibuktikan dengan perbuatan dari anggota badan. Oleh karena itu, tazkiyatun nufus, pensucian jiwa ini terbagi menjadi tiga sesuai dengan pembagian jenis iman tersebut. Yang pertama, dan ini merupakan jenis tazkiyatun nufus yang terbesar, adalah mensucikan diri dari sisi hati dengan amal-amal hati, adanya al-a'mal al-qalbiyah, dengan kecintaan kepada Allah, dengan rasa takut, dengan pengharapan, tawakal, dan ikhlas, dan dengan cara mengagungkan Allah Subhanahu wa taala di dalam hati. Mensucikan diri dengan hal tersebut adalah mensucikan dari sisi batin, yang di dalam hati, dan sebagaimana tadi disebut, ini merupakan derajat pensucian jiwa yang terbesar. Ini didasari dengan hadis dari Nabi Muhammad SAW, hadis An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, di mana Rasulullah SAW bersabda dalam hadisnya, ala inna fil jasadi mudghah idza salahat salahal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wahyal qalb. Ketahuilah bahwa dalam jasad itu ada segumpal daging. Apabila dia baik, maka baiklah jasadnya. Apabila dia buruk, maka buruklah jasadnya. Hadis ini merupakan dalil akan pengaruh dari kebaikan hati, keistiqomahan hati kepada jasad, di mana hati apabila baik akan terlihat baiklah jasadnya, dan kebalikannya, apabila hati itu jelek, menyimpang, ya, dan tidak baik, maka ini pun akan terlihat dalam jasad, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, falamma zagu azaghallahu qulubahum. Ketika mereka menyimpang, maka Allah Subhanahu wa taala menyimpangkan hati-hati mereka. Hadis An-Nu'man bin Bashir menunjukkan tentang pengaruh hati akan anggota badan, dan ayat yang tadi disebut menunjukkan pengaruh hati juga akan anggota badan. Jadi menyimpangnya anggota badan karena menyimpangnya hati yang ada dalam jasadnya. القسم الثاني من أقسام التزكية المتعلقة بفعل المشروع
هو تزكية العبد لنفسه بأعمال الجوارح، وهي الأعمال الظاهرة التي تقوم بالجوارح، ومنها أركان الإسلام، وهي الصلاة والزكاة والصوم والحج، وكذا بر الوالدين، وكذا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر المتعلق بالبدن، إلى غير ذلك من أعمال الجوارح. فإذا امتثلها المؤمن واستقام على فعل الطاعات بجوارحه قد زكى نفسه وأفلح بهذه التزكية التي شرعها الله عز وجل لعباده. وأنبه في هذا المقام على أهمية أعمال الجوارح، فإن بعض أهل البدع يزعمون أن الإيمان في القلب، وأن أعمال الجوارح هذه لا تؤثر في نقص الإيمان، وهذا كما يقوله المرجئة. والصحيح أن أعمال الجوارح مؤثرة في الإيمان، فإذا امتثل العبد طاعة الله عز وجل زاد إيمانه، وإذا قصر أو ارتكب المحرمات نقص إيمانه. ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن، ولا ينتهب النهبة حين ينتهبها وهو مؤمن. فدل على نفي الإيمان بفعل بعض المعاصي المتعلقة بالجوارح، وكذلك دلت النصوص على زيادة الإيمان بفعل الطاعات. ولهذا سمى الله تبارك وتعالى الصلاة إيمانا، كما قال الله عز وجل: وما كان الله ليضيع إيمانكم. والمفسرون يقولون أن الإيمان المذكور هنا هي الصلاة، كما دل على ذلك سبب نزول هذه الآية، وأن الصحابة لما نسخت القبلة قالوا: كيف بإخواننا الذين ماتوا وهم يستقبلون القبلة الأولى وهي بيت المقدس؟ فأنزل الله هذه الآية: وما كان الله ليضيع إيمانكم. Jenis yang kedua dari tazkiyatun nufus adalah seorang hamba mensucikan dirinya dengan amal-amal kebajikan, amal-amal jawarih, amal zahirah, perbuatan-perbuatan yang nampak. Di antaranya adalah arkan al-Islam, rukun-rukun Islam, seperti sholat, seperti zakat, seperti puasa, seperti haji, birrul walidain, amar ma'ruf nahi munkar. Dan ini amalan-amalan yang berhubungan dengan atau yang terkait dengan badan. Nah, jadi istiqomahnya badan, ya, itu ketika seseorang melakukan amalan-amalan kebajikan. Orang yang melakukan amalan kebajikan berarti dia telah mensucikan dirinya. Di sini ada tanbih yang penting, ada peringatan yang penting tentang amal jawarih, pentingnya amal jawarih. Karena ahli bid'ah seperti murji'ah mengatakan bahwa iman itu dalam hati saja, tidak ada hubungannya dengan amalan. Yang benar bahwa amal jawarih, perbuatan anggota badan yang nampak, ini sangat berpengaruh terhadap keimanan. Apabila seseorang melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, maka bertambahlah keimanannya. Apabila seseorang berkurang amalannya atau lalai dalam amalannya, maka berkuranglah imannya. Sebagaimana sabda Nabi Muhammad SAW, tidaklah berzina orang yang berzina dalam keadaan ketika dia berzina dalam keadaan beriman, dan tidaklah orang yang mencuri ketika dia mencuri dalam keadaan beriman. Dan hadis ini menunjukkan bahwa penafian keimanan dengan perbuatan anggota badan ini menunjukkan bahwa ada pengaruh yang begitu besar akan keimanan dari perbuatan anggota badan. Oleh karena itu, iman akan bertambah dengan
melakukan perbuatan-perbuatan yang taat, dan ketaatan dari anggota badan atau amal jawarih juga dikatakan dengan iman, ya. Ini didasari dengan firman Allah Subhanahu wa taala bahwa amalan itu sangat terkait dengan iman, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menyebut salat dengan keimanan. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum." Allah Subhanahu wa taala tidak menyia-nyiakan iman kalian. Maksud iman kalian di sini adalah salat kalian. Dan ini dapat kita ketahui ketika kita mengetahui sebab turunnya ayat yang mulia ini. Sebab turunnya ayat yang mulia ini adalah ketika menghadap kiblat menghadap ke arah Mekah, ke Ka'bah, mengganti dari kiblat yang ke Baitul Maqdis, maka para sahabat bertanya, bagaimana dengan para sahabat yang sudah meninggal, yang kiblatnya mengarah ke Baitul Maqdis? Maka turunlah firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum." Allah Subhanahu wa taala tidak sekali-kali menyia-nyiakan iman kalian, maksudnya salat kalian. القسم الثالث من أقسام التزكية المتعلقة بفعل المشروع تزكية العبد لنفسه بعمل اللسان، والمقصود بذلك هو امتثال الأعمال الصالحة التي شرعها الله عز وجل وهي متعلقة باللسان، وأعظمها لا إله إلا الله، فإنها بها يدخل الرجل في الإسلام، يدخل بالشهادتين: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله عليه الصلاة والسلام. ومن ذلك أيضا الذي تحصل به التزكية من جهة اللسان كل الأعمال المتعلقة باللسان كقراءة القرآن وذكر الله تبارك وتعالى، وكذلك الدعوة إلى الله عز وجل باللسان، وكذا الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر المتعلق باللسان. فيمتثل المؤمن كل الأعمال الصالحة التي شرعها الله عز وجل له سبحانه وتعالى، شرعها الله سبحانه وتعالى للعبد، وهي متعلقة باللسان. وينبغي أن ينبه أن التزكية المضافة للسان والقول هي على قسمين كما تقدم: تزكية محرمة، وهو أن يزكي الإنسان نفسه بمدحها، كأن يمدح نفسه ويقول أنا مؤمن وأنا رجل صالح وأنا كذا وكذا، فهذا لا يجوز. وقد قال الله عز وجل: فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. والنوع الثاني هي التزكية المشروعة، وهو أن يمتثل فعل الطاعات المتعلقة باللسان كما تقدم. نعم. Jenis yang ketiga adalah tazkiyatun nufus dengan amalan lisan. Yang dimaksud dengan tazkiyatun nufus dengan amalan lisan adalah seorang hamba mengamalkan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala atau amalan-amalan yang soleh yang berkaitan dengan lisan. Yang paling besar dari amalan lisan adalah mengucapkan la ilaha illallah, yang dengan sebabnya seseorang masuk ke dalam agama Islam. Seseorang yang masuk ke dalam agama Islam, dia harus mengucapkan dua kalimat syahadat, syahadat la ilaha illallah dan Muhammad Rasulullah. Kemudian di antara contoh amalan yang terkait dengan amalan lisan adalah seperti membaca Al-Quran, seperti zikrullah, seperti berdakwah kepada Allah Subhanahu wa taala yang berhubungan dengan lisan, seperti beramar ma'ruf nahi munkar yang berhubungan dengan lisan. Seorang hamba menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala dengan perintah yang terkait dari apa-apa yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba tersebut dari hal-hal yang berhubungan dengan lisan. Dan di sini ada tanbih, ya, ada hal yang harus dicatatan, yang harus diketahui, bahwa
tazkiyatun nufus atau hal yang berhubungan dengan lisan ini terbagi dua. Yang pertama yang diharamkan, dan ini telah berlalu penjelasannya. Maksudnya adalah memuji diri sendiri dengan lisan, ya, memuji diri sendiri dengan lisan. Dia mengatakan misalkan ana mu'min, aku adalah orang yang beriman, aku adalah orang yang soleh. Hadza la yajuz, ini tidak boleh, ini diharamkan. Dan Allah Subhanahu wa taala berfirman, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Janganlah kalian menganggap diri kalian suci, dia Allah Subhanahu wa taala lebih mengetahui siapa yang lebih bertakwa di antara kalian. Kemudian yang kedua, ya, disyariatkan. Yang disyariatkan ini adalah tazkiyatun nafas dengan lisan, dengan amalan-amalan tadi yang disebutkan dari hal ini. فهذه أقسام تزكية النفس بفعل المشروع، وهي تزكية النفس بأعمال القلوب، وتزكية النفس بأعمال الجوارح، وتزكية النفس بأعمال اللسان. ثم إن هذه التزكية المتعلقة بفعل المشروع منقسمة بحسب درجة المشروعية إلى قسمين: تزكية واجبة وهي فعل الواجبات، وتزكية مستحبة وهي فعل المستحبات. والتزكية الواجبة هذه متحتمة على العبد، لا بد أن يمتثلها، ومتى ما قصر فيها فهو متعرض لعقوبة الله. وأما تزكية النفس بفعل المستحبات فهذه درجة مستحبة ودرجة عالية في الإيمان، إذا امتثلها العبد نال ثوابها، وإذا قصر فيها فإنه ليس عليه شيء، كما قال العلماء في تعريف المستحب: ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه. نعم. Inilah jenis tazkiyatun nafas yang tiga hal, ya, yang tiga jenis ini, yakni tazkiyatun nufus yang berhubungan dengan amalan-amalan hati, yang kedua tazkiyatun nufus yang berhubungan dengan amalan-amalan anggota badan, perbuatan, dan tazkiyatun nufus yang berhubungan dengan lisan, yang berhubungan dengan amalan-amalan lisan. Dan perlu diketahui bahwa dari jenis tiga jenis ini, bahwa tazkiyatun nufus dari sisi disyariatkannya dengan melakukan perbuatan yang disyariatkan ada dua jenis. Jenis yang pertama adalah yang wajib, jenis yang kedua itu sunnah. Yang wajib yang bagaimana? Yang wajib adalah dengan cara melakukan hal-hal yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang sunnah adalah dengan cara melakukan hal-hal yang disunnahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jenis yang pertama, apabila seseorang, yakni seorang hamba, tentunya jenis yang pertama ini wajib bagi seorang hamba untuk melakukannya. Apabila seseorang dia lalai atau tidak melakukan kewajiban, maka dia akan diancam dengan ukubah dari Allah Subhanahu wa taala, artinya siksaan, ya, sanksi dari Allah Subhanahu wa taala. Adapun jenis yang kedua yang mustahab, yang disunnahkan adalah ini darajah yang mustahabbah, derajat yang tinggi. Apabila seorang hamba melakukannya, maka dia akan mendapatkan pahalanya dari Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila seorang hamba lalai tidak melakukan hal yang sunnah, maka tidak ada sesuatu atau tidak laisa alaihi syai', artinya tidak ada kewajiban baginya. Dan sebagaimana definisi sunnah mustahab adalah ma yusabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Sunnah itu atau mustahab adalah sesuatu yang dikerjakan mendapatkan pahala dan tidak disanksi, tidak disiksa karena meninggalkannya. النوع الثاني من أنواع التزكية هي تزكية العبد لنفسه بترك المحظور.
وترك المحظور هو ترك ما حرم الله عز وجل من المعاصي والذنوب، وهذه التزكية هي مقابل تزكية العبد لنفسه بفعل المشروع، فلا تتحقق التزكية للعبد بفعله للواجبات، وإنما لا بد من تجنب المحرمات. وهذه التزكية بفعل المشروع تسمى عند العلماء بالتحلية، والتزكية بترك المحظور تسمى عند العلماء بالتخلية. ولهذا يقول العلماء المهتمون بالتزكية لا بد للإنسان من التحلية والتخلية، فالتحلية هي فعل الطاعات، والتخلية تجنب المحرمات. ومتى ما استقام العبد على فعل الواجب، وهذه تزكية بفعل المشروع، وتجنب المعاصي، وهذه تزكية بترك المحظور، قد زكى نفسه. ثم تكون بعد ذلك الدرجة المستحبة كما تقدم بفعل المستحبات من جهة الفعل، وبترك المكروهات من جهة النهي. ولهذا فإن هذه الأحكام التكليفية الخمسة تقوم على هذا الأمر، وهو الواجب والمستحب، وهذا هو المشروع، والمحرم والمكروه، وهذا هو المحظور، وبينهما المباح لا يتعبد لله عز وجل بفعله ولا بتركه باعتبار ذاته، وقد يعبد الله به باعتبار مقاصد أخرى، كأن يأكل الرجل الطعام المباح ليتقوى على طاعة الله. وقد يكون المباح محرما إذا أكل ليتقوى على قتال المسلمين أو على أذيتهم، فإن هذا يكون بحسب المقاصد. Jenis yang kedua dari tazkiyatun nufus, tadi yang pertama adalah melakukan hal yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala dari amal soleh. Jenis yang kedua adalah tazkiyatun nufus dengan cara meninggalkan al-mahdzur. Maksudnya meninggalkan perbuatan maksiat dan dosa. Tazkiyatun nufus seorang hamba tidak mungkin terwujudkan atau terrealisasikan melainkan dengan dua hal ini: melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bukan hanya melakukan perbuatan yang wajib saja, tetapi seorang hamba juga dituntut untuk meninggalkan perbuatan yang haram. Kemudian tadi beliau mengatakan bahwa fi'lul masyru', melakukan perbuatan yang disyariatkan, disebut oleh ulama dengan tahliyah. Tahliyah di sini artinya adalah hiasan, menghias diri dengan cara melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun tarkul mahdzur, meninggalkan perbuatan yang dilarang atau maksiat, ini disebut dengan takhliyah. Takhliyah artinya adalah mensucikan diri, ya, membersihkan jiwa dengan cara menjauhkan diri dari hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang hamba apabila melakukan hal yang wajib, melakukan perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala, maka dia telah mensucikan dirinya. Dan perlu diketahui bahwa yang mustahab itu masuk ke dalam perintah dari apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari ketaatan. Dan juga berikutnya hal-hal yang makruh ini juga diperintahkan untuk ditinggalkan, karena ini bagian daripada larangan. Oleh karena itu yang disyariatkan masyru' itu mencakup dua hal, mencakup yang wajib dan yang mencakup yang mustahab. Adapun yang mahdzur
yang dilarang mencakup dua hal, yakni yang diharamkan dan yang dimakruhkan. Antara keduanya, antara bainahuma, ada yang mubah. Yang mubah ini secara zatnya kita tidak beribadah dengan hal yang mubah. Hanya saja ketika dilihat dari sisi niat, maka yang mubah ini bisa kembali kepada niat tersebut. Apabila seseorang mengkonsumsi makanan yang mubah dengan niat untuk menguatkan dirinya, mendekatkan diri kepada Allah, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia memakan makanan tersebut mendapatkan atau dinilai sebagai ibadah. Tetapi apabila seseorang memakan makanan untuk membunuh kaum muslimin, untuk qital muslimin, untuk membunuh orang-orang Islam, maka dia mengkonsumsi yang mubah ini dijatuhi hukumnya menjadi haram. إذا تقرر لدينا أن تزكية العبد لنفسه تكون بفعل المشروع وترك المحظور، تكلم العلماء رحمهم الله في أيهما أنفع للعبد. هل الأنفع له في تزكية نفسه فعل المشروع أو ترك المحظور؟ فمن العلماء من مال إلى القول بأن فعل المشروع أنفع. قالوا لأن فعل المشروع فيه مشقة، الذي يصلي ويصوم ويحج ويجاهد هذا فيه مشقة، وأما ترك المحظور فهو من باب التخلية ليس فيه مشقة. ففضل بعض أهل العلم فعل المشروع على ترك المحظور من هذه الجهة، وأضافوا أيضا لهذا أن فعل المشروع يتضمن تكفير الذنوب، فإذا صلى العبد كفرت ذنوبه، فالصلوات الخمس تكفر ما بينها من الذنوب، ورمضان إلى رمضان، وكذلك الحج، من حج ولم يرفث رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه كما جاء في الحديث. ومن العلماء من قال إن تجنب المحظور أبلغ في تزكية النفس من فعل المحظور. قالوا لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال كما جاء في الحديث عند البخاري: إذا نهيتكم عن شيء فانتهوا، وإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم. فقالوا إن الأمر علق على الاستطاعة، والنهي جاء الجزم بتركه، فما جاء الشارع بالجزم بتركه مقدم على ما علق على الاستطاعة. والصحيح أن هذا الوجه محل نظر، فإن كون النبي صلى الله عليه وسلم جزم في ترك المحرم وعلق فعل المشروع بالاستطاعة ليس لأهمية ترك المحظور على فعل المشروع، ولكن لأن المشروع متعلق بالفعل، والفعل قد يعجز عنها الإنسان، ولهذا علق على الاستطاعة كما قال الله عز وجل: فاتقوا الله ما استطعتم. وأما ترك المحظور فإنه لا يتعلق بفعل، فالكل يقدر عليه، ولهذا يتبين أن ترك المحظور مقدور عليه لكل أحد، لأنه من باب الترك. والذي يظهر والله أعلم أن فعل المشروع أنه أبلغ من ترك المحظور في تزكية النفس، لأن فيه من الجهد والمشقة أحيانا، وإن كانت المشقة ليست مقصودة للشارع وليست مقصودة للعامل، ولكن قد تحصل أحيانا في العبادة، ففعل المشروع هو أبلغ. ولأن أيضا المعاصي قد يتركها من يتركها لعدم الرغبة فيها، وأما فعل الطاعات فإنه لا يفعلها إلا محتسب لله بذلك. نسأل الله التوفيق الجميع. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين. Kemudian beliau berkata, apabila sudah dipastikan pada yang telah lalu, atau sudah kita ketahui bahwa tazkiyatun nufus itu bisa dengan cara melakukan perbuatan yang disyariatkan dan meninggalkan hal yang dilarang, maka ada pertanyaan. Di antara dua hal tersebut, apa yang paling bermanfaat? Apakah fi'il masyru' melakukan yang disyariatkan? Apakah meninggalkan perbuatan yang dilarang? Di antara ulama berbeda pendapat dalam masalah ini. Di antara ulama, minal ulama, ya, di antara ulama ada yang mengatakan bahwa fi'lul masyru', melakukan perbuatan yang disyariatkan, ini lebih bermanfaat dengan alasan di dalamnya ada masyaqqah, ada sesuatu yang berat yang dilakukan oleh seorang hamba. Adapun meninggalkan perbuatan yang dilarang tidak ada masyaqqah, tidak ada keberatan, dia tinggal meninggalkan perbuatan saja. Dan begitu juga melakukan perbuatan yang disyariatkan, ya tadamman mencakup penghapusan dosa dan penghapusan dosa. Contohnya salat 5 waktu. Di antara salat dengan salat yang lain bisa menghapuskan dosa seorang hamba. Dari Ramadan ke Ramadan bisa menghapuskan dosa seorang hamba. Begitu juga haji. Disebutkan dalam keutamaan haji, di dalamnya orang yang menunaikan ibadah haji, dia kembali seakan-akan menjadi orang yang baru dilahirkan oleh ibunya. Kemudian di antara ulama ada yang mengatakan bahwa tarkul mahdzur, artinya meninggalkan perbuatan yang dilarang, ini lebih bermanfaat karena Nabi SAW mengaitkan perintah dengan istita'ah. Adapun larangan ini dengan jazm, harus ditinggalkan, ya. Rasulullah SAW berkata, "Idzan nahaitukum an syai'in fantahu." Ya, apabila aku melarang kalian dengan sesuatu, maka tinggalkan. Apabila fa idza amartukum bi syai'in fa'tu minhu mastata'tum, apabila aku perintahkan kalian dengan sesuatu, lakukan sesuai dengan kemampuan kalian. Jadi perintah itu ada kaitannya dengan kemampuan. Adapun larangan harus jazm, harus betul-betul meninggalkannya. Nah, dan di sini, ya, orang yang meninggalkan larangan, ya, setiap orang sebenarnya bisa mampu meninggalkannya kalau dia mau, ya. Dan dari sini Syekh berkata bahwa yang nampak, ya, dari dua hal ini adalah fi'lu al-masyru', melakukan perbuatan yang disyariatkan ini ablag, ya, artinya lebih bisa atau lebih bermanfaat untuk mensucikan diri seseorang, karena di dalamnya ada masyaqqah, ada kesulitan yang harus dilalui oleh seorang hamba. Walaupun dalam syariat kesusahan atau kesulitan itu bukan sesuatu yang dituju, ya, tetapi terkadang dalam ibadah ada kesusahan, ada kesulitan dalam melakukan perbuatan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini saja barangkali yang bisa disampaikan, dan beliau menutup dengan bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jazakumullah khairan, kami sampaikan kepada Fadilatul Syekh Ibrahim Ibn Abd Ar-Ruhaili hafizahullah taala, dan Al-Ustaz Abu Ya'la Qurnaidi hafizahullah taala yang telah menerjemahkan dari penjelasan dan apa yang disampaikan oleh Fadilatul Syekh di kesempatan malam hari ini dalam kajian atau pembahasan Tazkiyatun Nufus. Dan demikian, semoga bermanfaat dan semoga Allah memberikan taufik kepada kita untuk memahami dan mengamalkan apa yang telah kita pelajari. Barakallahu fikum. Kami akhiri dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.